internationale. C'est la lutte finale. Groupons-nous, et demain, l'international sera le genre humain. Debout, les damnés de la terre. Debout, les forçats de la faim. La raison tonne dans son cratère. C'est l'éruption de la faim. Du passé, faisons table rase. Faut l'esclave. Debout, debout. Le monde va changer de base. Nous ne sommes rien. Soyons tout. Il n'est pas de sauveur suprême, ni Dieu, ni César, ni tribun. Producteur, sauvons-nous nous-mêmes. Décrétons le salut commun. Pour que le voleur rende gorge, pour tirer l'esprit du cachot, soufflons nous-mêmes notre forge. Battons le fer quand il est chaud. L'État comprime et la loi triche. L'impôt saigne le malheureux. Nul devoir ne s'impose aux riches. Le droit du pauvre est un mot creux. C'est assez languir en tutelle. L'égalité veut d'autres lois. Pas de droit sans devoir, dit-elle. Égaux, pas de devoir sans droit. Les deux dans leur apothéose, les rois de la mine et du rail, ont-ils jamais fait autre chose que dévaliser le travail dans les coffres-forts de la bande? Ce qu'il a créé s'est fondu. En décrétant qu'on le lui rende, le peuple ne veut que son dû. Les rois nous saoulaient de fumée. Paix entre nous, guerre aux tyrans. Appliquons la grève aux armées, crassant l'air et rompant les rangs. S'ils s'obstinent, ces cannibales, à faire de nous des héros, ils sauront bientôt que nos balles sont pour nos propres généraux. Ouvriers, paysans, nous sommes le grand parti des travailleurs. La terre n'appartient qu'aux hommes, l'oisif ira loger ailleurs. Combien de nos chairs se repaissent, mais si les corbeaux, les vautours, un de ces matins disparaissent, le soleil brillera toujours. C'est la lutte finale. Groupons-nous, et demain, l'international sera le genre humain.